which is called the Coulomb constant multiplied by Q1 Q2 divide R square of distance between their centers. K is constant and used only when the medium between the two charges is vacuum, and it is 9 times 10 to the power 9. Not 10, 9. 9 هي it's a mistake. غلطة مطبعية بنستخدمها هنا بنقول عليها times 10 to the power 9 نيوتن متر سكوير divide كولوم سكوير. K is used when the medium between the two charges is vacuum. In case of another medium، طب ولو كان another medium مش هستخدم القانون ده بقى، مش هستخدم I will not use F equal to KQ1 Q2 divide R square but I will use 1 divide 4 باي epsilon نوت. أنا أشيل الكونستانت ده خالص وأحط مكانه كونستانت تاني بيعتمد على مين بقى؟ بيعتمد على الميديوم أهو F بتساوي ده زي ما هو Q1 Q2 divide C square زي ما divide R square divide R square divide R square not C square 1 divide 4 باي epsilon نوت. كده ده كونستانت بيعتمد على الميديوم. كونستانت بيعتمد على مين؟ على الميديوم. الكونستانت ده اللي تحت ده اسمه electrical permittivity. كل ميديوم has its own permittivity له البرميتيفيتي بتاعته. بس تصحيح فينا غلطتين في السلايد دي. هنا 9 times 10 to the power 9 ودي R square not C square. R square not C square. Epsilon is the electric permittivity. طب in case of vacuum هستخدم بقى مش ابسلون، هستخدم ابسلون نوت اللي هي permittivity of vacuum. طب ما هو في الحاله دي تعالى بص انا ملخص لك كل الكلام ده في السلايد اللي جايه اهو. ده كده كولوم زلوق اهو. ده كولوم زلو. ده الملخص بقى، ملخص اللي فات كله. كولوم زلو لو انا بستخدم ميديوم او لو انا عندي ميديوم بتوين ذا تو تشارجز فانا بستخدم F equal to 1 divide 4 باي epsilon. Epsilon here is the permittivity of the medium. كل ميديوم له permittivity. لو في اي بروبلم هو هيديك البرميتيفيتي بتاعت الميديوم ده او هيديها لك in terms of the permittivity of vacuum. يعني هيديها لك مثلا يقول لك البرميتيفيتي از تاتا نمبر او هيديها لك يقول لك مثلا ابسلون is 10 times the permittivity of vacuum يعني الابسلون equal 10 ابسلون نو. Q1 Q2 divide R square. It's okay. In vacuum هستخدم نفس القانون بس بدل الابسلون هستخدم ابسلون نوت. هنا الابسلون اوف ذا ميديوم، هنا الابسلون اوف ذا فاكيوم. ابسلون اوف ذا فاكيوم، ابسلون اوف ذا ميديوم، ابسلون اوف ذا فاكيوم. في الحاله دي انا بشيل في حاله الفاكيوم بشيل 1 ديفايد 4 باي ابسلون نوت واحط مكانه ايه بقى؟ كي. لذلك انا الكي دي اللي بستخدمها في حاله الفاكيوم بس فهي بتيكوال 1 ديفايد 4 باي ابسلون نوت وهي ابسلون نوت از ذا بريميتيفيتي اوف فاكيوم ولها قيمه 8.85 تايمز 10 to the power minus 12. اليونتس بتاعتها هي ريسيبروكال بتاع اليونتس بتاعت الكي عكسها. تعالى كده في هنا حاجه احنا ما قلناهاش. احنا قلنا ان احنا عندنا 6 بروبرتيز قلنا منهم 4. الاربعه دول ان انا عندي electrical force is divided او there are 2 types of electrical force that are it's okay that are attraction force and repulsion force. attraction between unlike charges, repulsion between like charges. الخاصيه الثانيه property 2 اللي هي the electrical force act along the line between the two charges او joining the centers of the two charges. البروبرتي الثالثه اللي هي property 3 بتقول ان F is directly proportional to Q1 Q2 او the product of the two charges. property 4 بتقول ان ال F is inversely proportional to R square. property 5 electric force is a vector quantity يعني لما باجي اجمعها ما بجمعهاش كده لا ده انا بجمعها vector sum. It is a vector quantity عشان كده الريزلتنت بتاعتها can be calculated by vector sum يعني اقدر احسبها بالفيكتور برودكت. الفيكتور sum بجمعها بس مش جمع عادي مش جمع سكيلر. It is has a magnitude and direction. Vector force is a vector. Any force not only the electrical force. مش الالكتريكال فورس بس هي الفيكتور كوانتيتي لا كل الفورسز هي فيكتور كوانتيتي. تعالوا نبص مع بعض كده. اخر خاصيه خالص electric force obey Newton the third law. يعني ايه obey Newton the third law؟ Newton the third law اللي هو قانون نيوتن الثالث بيقول every action has a reaction equal in magnitude and opposite in direction. يعني انا مثلا ايه انا بزق الحيطه بتزقني، انا واقف على الارض بضغط على الارض بتضغط عليا. يعني معنى كده ان في اكشن وفي ايه بقى يا اخوانا وفي رياكشن.
الاكشن والرياكشن هما الاثنين ايكوال ان ماجنتيود واوبوزيت ان دايركشن، وما ينفعش تقول ان الريزلتنت بتاعتهم زيرو، لان لما باجي احسب الريزلتنت يعني المحصله بحسبها المحصله او الريزلتنت فورس اون وان اوبجكت، انما الاكشن بيبقى على الحيطه، الرياكشن بيبقى عليا لو انا بزق الحيطه اهو. طب كيو 1 بتاثر على كيو 2، كيو 2 تعمل ايه بقى؟ تعمل افكت اون كيو 1 تاني. كيو 1 افكت كيو 2، سو كيو 2 افكت ايه بقى؟ كيو 1. كيو 1 بتاثر على كيو 2 فورس بنسميها اف 1 2. اف 1 2 بيبقى لها دايركشن. كيو 2 ما تسكتش، اف 1 2 اف باي 1 اون 2. طب كيو 2 تاثر عليها، يعني لو هي بتزقها ان ذات دايركشن انتو رايت، كيو 2 تعمل ريبالشن ان ايه بقى؟ اوف كيو 1 انتو ليفت سايد. لو كيو 1 بتزق كيو 2 ان ذا رايت سايد، كيو 2 تزق كيو 1 ان ذا ليفت سايد. معنى كده ان هم وكمان they are equal in magnitude and opposite in direction. ده اسمه نيوتنز ثيرد لو. فهو بيقول لك ان انت لو شفت في قوه كهربيه اعرف ان مفيش قوه كهربيه او الكتريكال فورس could be present singly، مش هتتواجد كده لوحدها، لا لو في اكشن بيبقى في رياكشن. اهو علشان نشوفها وتبقى واضحه قوي. في صوت في هنا انا عندي اهو، عندي تو تشارجز Q1 و Q2. انا جايب لك تو تشارجز اوف ذا سيم تايب اند تو تشارجز لايك تشارجز وانلايك تشارجز. لو جينا نشوف هنا كده دول لايك تشارجز هما، دي يعني تشارج Q1 and the charge Q2. Q1 is positive, Q2 is positive. They are of the same type. The force between them is repulsion force. Q1 repel Q2 in that direction. Q1 is positive and Q2 is positive. Q1 will repel Q2 in that direction. This is called F12. The force اللي بتأثر بيها 1 على 2. 1 ثابته في مكانها، بتعمل اف 2 بتزق 2 كده اهي. F12 force due to charge 1 on charge 2 in that direction. Q2 بقى تسكت. Q2 will affect Q1 in that direction. It will repel Q1 in that direction. Repel Q1 in that direction. It is called F21, the force of charge 2 on charge 1. It is in that direction. It push charge Q1 in that direction, where Q1 push charge Q2 in that direction. F21. F21 and F12 are equal in magnitude and opposite in direction. Another example which represents two charges of different types. They are called unlike charges. Unlike, positive and negative, are called unlike charges. Q1 attract Q2 in that direction. Q1 is static and attract Q2 in that direction. Come here, positive. Come here, negative. Push Q2 in that direction. It is called F12. Means that 1 pull 2 in that direction. Where 2 pull 1 in that direction. F21. F12 equal to F21 regardless if the two charges are equal or not. مش لازم دي تبقى 3 كولوم ودي 3 كولوم او 3 مايكرو كولوم و 3 مايكرو كولوم. 6 attract 3 by a force and 3 attract 6 by the same force. The two forces are equal. Whether the two charges are equal or not. If the two charges are equal, F1 equal 2 minus F2 1. But and when the two charges are not equal, also Q1 F12 equal minus F12. The two charges, the two forces are equal. كده كده F12 بتساوي F21. كده كده هيساووا بعض، سواء بقى التو تشارجز بيساووا بعض او ما بيساووش بعض. ده معنى كلمه regardless، هم كده كده بيتساووا بغض النظر عن اي حاجه. It is not condition، ما هوش شرط ان Q1 تساوي Q2. Without conditions Q1 و Q2 بيأثروا على بعض ب F12 equal minus F21 equal F minus F21. They are equal with no conditions. مفيش condition، مفيش هنا شرط. Q1 مش لازم تساوي Q2، لا عادي ممكن يبقوا هما الاثنين not equal. Like the earth attract me by a force and I attract the earth with the same force. The earth attract an apple with a force. هي بتشد الابل with a force. While the apple attract the earth with the same force. They are equal in magnitude and opposite in direction. By noting that the mass of the apple doesn't equal to the mass of the earth. But the acceleration is different. هنا الاكسلريشن وده مش مجاله، احنا بنتكلم هنا دلوقتي في الفورس. احنا بنتكلم ان
electrical force obeying Newton the third law, it means that the action equal to the reaction. They are equal in magnitude and opposite in direction. They are equal in magnitude and opposite in direction. هننقل على السلايد الثانية وهنسجل دي في فيديو جديد.